So karon guys, maayong buntag. Nay nag-sponsor guys nga ipanghatag kuno ning mga baligyaw ni Madam kay kuan kanang birthday ni Mama Mary ron. Oy, panghatag mo diya, libre. So, dra, boss. Libre, boss. Wala ya, very good man dito. Ma'am, libre, ma'am. Libre, libre, libre. Sampol. Oh, libre, oh, libre. Kuha lang. Kuha. Kuha ba, libre lagi. Pagkuha ba? Naikan ta karon. Unya ra ko. Oh, pagkuha. Libre. Libre lang gina. Howdy kali ha, thank you. Libre kuha. Daluon ba, Roy? Sige, daluon. Libre, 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 libre. Punit, kinsay ganahan mo punit. Kay tayo nag-sponsor kay kuan nga ang birthday ni Mama Mary ron. Among idol nga pa. Labi, pwede. Libre, libre, punit lang. Mag juice. Inigbalik na ko juice. Nay juice dire oh, juice. Libre, libre. Kay birthday ni Mama Mary ron. Libre po na. Oh. Libre. Birthday ni Mama Mary. Birthday ni Mama Mary ron. Sponsor ron ni Idol Hare. Linda. Thank you sa sponsor. Thank you. Libre, libre, mahal, libre juice. Sponsor kay birthday ron ni Mama Mary. Tama ni. Ani? Kanira. Ay, libre mo diya, maha. Libre juice. Birthday ron ni Mama Mary, sponsor ni. Be. Nanghatag tani, nanghatag. Yali man na ni ng hatag. Sponsor ka rin. Ayaw. Oh, libre na, libre. Kuha lang. Ano, libre? Kuha, pre. Libre na, libre. Juice, na juice. Di pa nay. Hari. Oh. Libre. Libre, libre. Basta si Hari. Libre, boss, libre. Kuha. Tarong aja. Libre ni ma'am, libre. Birthday ron ni Mama Mary. Libre. Nay, kana. Libre, ma'am. Di mo kuha, ma'am? Libre. Ay, libre, libre just, maha. Birthday ron ni Mama Mary, libre. Kuha lang. Kuha. Kuha ba? Libre. Wait, juice. Nay, juice. Juice, libre. Libre. Nagsaon tani. Birthday ron ni Mama Mary, ha? Okay. Bi pre bangayo tag kon pre. Wag ta bo. Gi. O, di. Magkuha. Libre. Kuha dia mah. Magkuha ba? Libre lagi na. Birthday na ako ron, birthday dodong ka. Kasi anong masasabi mo? Salamat. Okay. Ma'am, libre, ma'am. Ay, kumahan ba? Tara. Maha ko abi. Birthday ron ni Mama Mary. Ano kalimot, ha? Dili na picture. Video gini. Abi vlog yun. Video gini. Sponsor na ni... Ang bata hatulog ko. Okay, sponsor ni Bay Hare. Ay, kangali na dyan. Libre, boss. Libre. Tayo ko, nabi. Dari. Diyos. Libre, ma'am. Sponsor. Libre. Birthday ron ni Mama Mary, no? Hatag taog maha. Kinsay ka na mo punit. Punit lang. Sponsor by Hare. Hari the father ha. Boss, libre, boss. Maha, natay biko, natay juice. Wow, boss. T-shirt. Oh ya. Okay. Oh, vlogger niya yan. The vlogger. The vlogger. Sponsor na ni Bay Hare. The vlogger na Jan. Sponsor Hare. Birthday ron ni Mama Mary. Thank you. Ayan. Uy, kami ni Rio, ingano dahil ka? Gano na ikapod? Lumangaon man mi. Mukha na ka. Ay, nalay ka diri. Nga naman siya dito. Ayaw, oy. Thank you. Guys, ubus na yung binigay ko. Kuha
kuha pa tayo ng iba. Yan, shout out pala sa mga ano, Cebu. sa ano sa yung kwan boss? Cebu Mountaineering Alliance. Cebu Mountain Nearing Alliance. Hearing Alliance, no? Shout out niyo yung upat. Ayan. Sponsored by Hari. Please follow Janjan Motovlog. The Rider. Like and share lang. Thank you. Ito ka na. Tagak na. Oy, ang Diyos na to niya. Boss, magkuha pa ko, boss. So yan guys, kuha pa tayo ng iba. Para ilipod natin sa buong market. Ayan. Ubos na yung dala ko. Oh, makuha pa ako. So yan guys, kasi may nag-sponsor. Kaya, salamat sa nag-sponsor guys. Hari from... Saan to? Ilaharapit? Ano kasa no? Iwan ko, saan galing si Hari? So guys, tapos na, ubos na. Aray! Natuyo ko na rin doon. Ang sa tumoy. Sabay line, wala? So yan guys, yan pala yung nag-sponsor guys. Asa to nyo Hari David? Asa to nyo sa Gos? Sa... Oh, yan pala yung nag-sponsor si Idol Hari from India. Maghay ka ni. Kasi dagang ko palunas ka India katong taga Manila. Maghay ka dyan. Ayan. Oh. Yan pala yung nag-sponsor kasi birthday ni yung Mama Miri. So, shout out pala ni Idol Hari. Oh, thank you Idol. Thank you Idol. Thank you. Ayan. So, hanggang dito lang guys. Maraming salamat po. Please like and share. Thank you.